Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onorar bái, Bangladecor midiya Mahbubul Alom Minar bái. Decor bibinno foristitir harone onorar loi hono hotá di no fari, hoi no fari. Onora añáre beci muhabbot goron, WhatsApp or group or maze join raikkon. Robbul Alamin onorare kobul goruk. Kúb beci sukor faní giye onorar lai. Ekdike decor obosta háraf ói giyói goi, Robbul Alamin añárare kobul goijje, cec foijjonto dec abar notun bábe sádin óiye fán óiye. Añára to 1971 salor sádinota no deki, tobe Robbul Alamin añárare iyanor maze azad goijje. Ebong añára zara nirofokko songbad hóbor lekki, hóbor añára prosar goijji, añárare aziya zonotaye beci somman goijje, añárare kúlot loi naicce, añárar loire sijda fori fori hainde añárar lai. Añára nirofokko, hono sorkaror fokko no assilam, sompurno nirofokko zonogonor fokke, sadaron zonogonor fokke añára ki goijji? News goijji, alhamdulillah, zoi óiye. Onnodike Arkanor obosta deki beci fet fuijje, Arkanor mittur obosta deki beci fet fuijje. Wallahi azim, Robbul Alamin ziba onore añáre toiri goijje, Robbul Alamin ziba asman ebong zobin toiri goijje, Robbul Alamin ziba añáre onore faler, ói Robbul Alaminor kosom hoidde, Arkani ókkolor lai añár dil beci hañde. Añí cúdu Allar hañse yián dua gorí de, ó Allah, Filistinor musolmanor hañse, aziya Iran asé, Filistinor musolmanor hañse Lebanonor Hizbullah asé, Filistinor musolmanor hañse aziya Yamenor Huti asé, Afganistan asé, Katar asé, Kuwait asé. Aziya Arkainna musolmanor face, añárattu acefacé musolmanor rastro nái dei. Aziya Bangladec cán bade taráttu hono zaga nái, honikka zaibor nái. Tará aziya zulum goille duñri hañdi sukor faní felai Bangladecor naf nodi uçí zagói, Bangladecor somudrot uçí zagói. Obocece Bangladecor hono BGB zudi tarare uçíto no dile, tará obocece dhub dhufiyóre somudrot mori zagói. Ó Allah, moredde uno musolman, ó Allah, añáraó musolman. Añára Allar dorbaror maze asmanor nise, zobinor uore zedún kolma foijja musolman asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Robbul Alamin somosto kolmawalare musolman beggúnore bái bái banaiye. Kintu bái óar foreyó onorare zeddúr sohozogita gora fore, zeddúr gora fore eddúr añára gorí no fari, añára onorare Bangladecor maze zaga diye, Bangladecor maze, Bangladecor zonogonor kátire zaga diye de hono Cek Hasina diye de no. Cek Hasina fotóme zaga no dil, Cek Hasinar sorkare zaga no dil. Somosto Bangladecor zonogon zehón kefi giyói, Hefazot Islam zehón long marchor dhak diye, hodo añárattu long march gorí Borma dhuikkúm boiyang hoi dhak diye, obocece ei Cek Hasinaye tarfore dhukaiye de Rohingya ólore. Ó Rohingya musolman bái ól, Bangladec abar azad óiye, tuáñraó sohozogita faiba. BNP sorkaror amolot tuáñra zototuku sohozogita faiba, tuáñra yián mone goró goi, tuáñrar Arkan azad óibolla, Arkan azad óibolla, Arkan sádin óibolla, Arkanore sádin gorí musolmanor rastro banaibólla zototuku sohozogita gora fore, Robbul Alamin BNPr fokkóttu goraibó. Ebong Bangladec sorkar ze falthi giyói, añárattu ar dhor nái. Añára beci dhorot asílam, tuáñrare aijja kúli hoir. Ó Allah, hono Rohingyare sohozogita goille, recom loi zaile ódde, itaralla háiddo, recom, mosjid, madrasa ín goille ódde, añárare beci saf diye sorkare. Honodin añára mon kúli ham gorí no fari, añára beci dil sóñço gorí ham goijjí, kintu monor beta tuáñrare buzai no fari. Tuáñrare monor beta buzai no fari, monor bútore beci beta. Eçe NGO loiyóre kissú musolmanore sohozogita goittó gele, NGOr maiddome háiddo, recom, fat, ikká ekkana sohozogita goittó gele mottor háraf sóge añárare saitó. Beci, beci tracking ot rakító añárare. Beci nozorot rakító. Añára zar karone aijja Arkani musolman bái ókkole engorí Bormat mori zargói de, engorí agat goredde, aijja kafer British ókkole endilla hosto dedde, añára zaiyóre tarar face darai no fari. Yá tuáñra dua goró. Tuáñra mozlumor dua honodin berto no zaibó, mozlumor sukor faní honodin berto no zaibó, mozlumor maa boinor mittu honodin berto no zaibó, mozlumor cícu fuaindor mittu honodin berto no zaibó. Zara Naf nodit mazé bacer, zara aijja Arkanor Mondut bacer, Busidong bacer, moriyóre Robbul Alamin ítarar mittur usílai Arkanore azad goráibo. Tuáñra honódin monobol no báingo. Kintu tuáñra ettefak, ettehad hoó de yián cígo goi. Aijja añárar Bangladecor obosta só. Sára Bangladecor manúic beggún zehón ettefak, ettehad ói giyói, sáttro ól, alem ulama ól, dhaktor ól, bebsayi ól, BNP, Jamat, Cibir, somosto beggún zehón ek ói giyói, aijja Robbul Alamin sáte sáte añárar azadi aní diyé, aijja dec sádin ói giyói. Tuáñra bái ókkolottu zedin niki tuáñrattú ettefak, ettehad tákibo, zeéñtte tuáñra nizera nizera ettefak, ettehad ói faribá, Arkanor zobin tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mathi tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mazé Bangladecor forzapto sohozogita tuáñra faiba. Kintu tuáñra tuáñrar bútore ekota ówa foribo. Ó bái ól, bazi ól, añárattú wallahi beci fet furer. Kúda ke kosom, añí Mahbubul Alom Minar hoóidde midiya. Añí zob zob sukor faní félai tuáñrallai. Hotá hoi no faridde, decor obostá ma beci duradurit asílam. Eçe bidiyo fosar gorat asílam. Ó bái ól, añárattú beci fet fuijje, beci fet fuijje. Beci dil hañder. Añárar musolman bái ól hosto fadde. Tuáñra beggún ettefak ettehad ói zogói, añára zotottuku fari sohozogita goijjum. Mon kúli, dil kúli, Arkan azad óibollai, Arkan sádin óibollai, Arkani musolman ólore Katar, Kuwait, Saudi Arob, aijja ei ze Huti, Hizbullah, Iran zebabe Filistinire sohozogita gorer, incáallahul aziz, Bangladecor musolman ólor fokkóttu eilla sohozogita tuáñra abar faiba. Cúdu tuáñra Bangali ól loi bála táki, tuáñra nizera nizera ettefak ettehad ó. Incáallah, onek kissú kúli hoi faijjum, ziín añára bigoto zalem sorkaror amolot hoi no fari, zalem zahel sorkaror amolor mazé honó hotá hoi no fari. Tuáñra Arkani musolman bái ókkolore samainno hodin mosjid madrasa gorí dito zaitam de, eçe uddá añárare saf dito de, saf dito de, Kúdar kosom, saf dito de añárare. Beci badar bútore rakkíl, beci sibor bútore rakkíl añárare. Ei zahel sorkari bái. Robbul Alamin aijja ítarare loi giyói notún babe surjo udoye Banglar zobin abaró cúndor babe gothon óibo. Añára Arkani musolman ólor fokke así, añí táikkum mittur ag foijjonto Robbul Alamin zotottuku fari añí onoralla cesta gorí zaiyum. Onoralloi Bangladecor prodhan montri ziba óibo, ziba nirbacito óibo, íbar loiyóre tuáñralla zeçé bowa foré eçé boiccúm. Tuáñralla bóli Bangladecor zedún montri ministar óibo, unor fúañre ettefak ettehad óiyore tuáñralla boiccúm. Boiyóre Arkanor musolmanore ki sohozogita gorá za, Arkani anore sádin goríbolla ki gorá za, Arkani musolmanore keéngorí sohozogita gorá za, incáallahul aziz, tuáñra sóge dekíba. Froman ó faiba, sabut faiba, boi boi alap gorí, zoddur sohozogita gorá foré tuáñralla gorí zaiyum, incáallah. Sorkarolla alap gorí, sorkarolla mocora gorí, zoddur gorá foré gorí zaiyum, somosto musolman ókkole. Tuáñra honódin eka noó, tuáñrar fúañre añára así, tobe tuáñra ezzon arezzon hoijja di, gali galas di, fitok no gorí, ettefak ettehador sáñte tuáñra solo, añára Bangladecor manúicor bálobaca, alem ulama ólor bálobaca, sorkaror bálobaca tuáñra oboicói faiba, oboicói faiba, oboicói faiba. Robbul Alamin tuáñrare kobul gorouk. Allah beggúnore susto rakók, Allah beggúnore hefazot gorouk, Allah Arkani somosto musolmanore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.